fo a taki alala subhanahu wa ta'ala a kunna kuyata ba a manyan alala ya marar sokela su ku a raja na konu. so allahu suwa'ala a ya kunna kuya, a ya nemo bala a ya jamfan dala. ibili saboto ayyafan sun kafo dati a alaye ba ka dalala yilmil bulu sayi ne kwan de bulu

birin duniya ya fallon kanabula Muhammad sallallahu alaihi wasallam yin be mu alkanabula shetano noma alta alakan na alta-ta alakan mun ne mu a sallabalwonyin nyandi a sallallalakirwoyin nyandi kuma da su tafi yinta kamfan yau ta tana don yin damalin alkan na ta kariya al na kariya na na ta kariya abin yin ninni ne da

Ha, ala jamaa moolu niŋ be wolu kono wol loŋ moolu ti minnu be nooroo la fa inna hisiballahi humulgaalibun ala man bee la ala la jamaa kono ala kanantara ibiliisi ala jamaa kono يا أيها الذين آمنوا أتلمولوا من الإيمانيات لا تتخذوا الذين أل مول متل لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم الكانا متل من الذين دينو متل tuluŋ fenti jele fenti ti wala ibaŋ aniŋ tuluŋo iŋ sababu nu bi ja miŋ ye a tinna jiita ye a mute ibine abas ma a alama ala duňala ma wo la abdulahi abbas akoo anu kenema wo koo le kono mordor-bege mini alonko ila kano yin maufilorufi fa'a a ninsu haida alayyinin ayo jindi yi ko molle kammala ya Amanu, wa amalin wata-moolu omin limana yata ta latattaka dinakum na takazodi na kun alkanamool-muta mini alladinomuta hujuwan tulunfenti wa la'iban huzwan ya ka lal ah wala i baŋ i kaamu ta tulum fen eh, jala fenti wala i baŋ a ni tulum fen kone ni tumautuma wadano kayi ayika ale bɛ tulum wala ayiko looluka eh, apho nyami. mina lade na kabu mawari kanu otul kitaba mini alonkoye kitabodila mai nkablikun ganna talbina wal anin kafiro lo auliya alkana wal muta bisu nan yi oluti alkane muta tirilti wata kullaha alisilan alatalala in kuntun mu'minina na yin a atalo alketa mu'minu

wa idana tun ila salati nale kilirok wata kata salokan walmowa da noti takazohar huzuhan isajiyo muta feye-feye sigila-gelfenti wa la'iban fen tulunfen zale kawamin je bi an na hunkotalo kaunmu mollamuti laye ibuka haƙil ma ya mu meke abe

fal kafin na bala ban ila an amanna billahi faƙadoron talimaniya ta alalla wa Wala ku ya tali ya wa zila ilaina a niyar jindikanantarukan wa ma zila min